Siza abantakwethu, siza abazalwane, siza ibandla lakho. UThixo esezulwini ubona inhliziyweni. Funda incwadi kaLuka chapter number 18, ufumanisa khona umFarasi. Haleluya. UmFarasi ke ngumntu ozenzesayo. UmFarasi ngumntu owenza into ingathi uyayenza kanti akayenzi. Lithi iBhayibhile indoda yayingumntu othatha isirhafu ebantwini, ihamba nendoda engumbhali nomFarasi, banyukele etempileni kaThixo. Lithi izwi leNkosi ngalo lifikayo bathandaza. Wathi umbhali nomFarasi ngoba ewazi amahlazo wale ndoda, waqala wathandaza, Bawo uyandazi mna ndiyasikhupha isishumi, Bawo uyandazi mna ndiyaya ecaweni, andifani nabanye abantu, Bawo uyandazi mna ndilungile, ndithatha imali zabantu ngobusela. Lithi iBhayibhile usuyifunde incwadi eyethile mama le verse man, chapter number 18, Luka chapter 18 verse number 13. Lithi iBhayibhile umbhali nomFarasi umthandazo wakhe zange uvakala indawo, kodwa indoda eyayithandaza nyhani, ithandaza nyhani. Lithi iBhayibhile yasonga izandla zayo, yasonga izandla zayo, yathi ba uyandazi ndingumoni. Verse 13, noma singayimamela nje bangcwele thina abanye basingayifumani. Verse number 13. Ke yena umqokeleli rhafu wayemiqelele. Wayemiqelele, funda 12. Ndizila ukutya kabini ngeveki. Uthi umFarasi uthi mna ndizila ukudla kabini ngeveki. Ya. Ndinikela ngesishumi. Ndinikezela ngeshumi. Ya. Konke endikuzuzayo. Konke endikuzuzayo ukhupha isishumi ukuthi umFarasi. Funda mama. Ke yena umqokeleli rhafu. Umqokeleli rhafu umile uyavuka. Endoda ithatha izinto mna ndingazenziyo. Elithi ndingcono mna kunalo, nantsi imistake yale ndoda. Iyakhompitha emthandazweni. Yey, iyakhompitha emthandazweni, kodwa usibika ingxaki yakho kuThixo. Awuthi ndingcono mna kunobani. Hayi, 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 man. Thetha noThixo ngemeko yakho. Uthi thandazele umzalwane Msizi, bafunda mama. 13. Ke yena umqokeleli rhafu wayemiqelele, Hey, Nkosi yami. engathandi nokuphakamisela ezulwini amehlo akhe. Hey, enenhloni, enenhloni kanti uyaguquka umqokeleli rhafu. Ya. Wayemana eziphothula izandla esithi, Thixo yiba netarhu kum Thixo. namoni. Thixo, Thixo yiba netarhu ndingumoni. Thixo yiba netarhu ndingumoni. Funda. Inene wagoduka umqokeleli rhafu lowo elilungisa kuThixo kunomFarasi lowo. Ngoku wagoduka elilungisa kuThixo. Lo wathandaze honest kuThixo. Ngaphezu kwalo oyokhophi, hey, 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 bangcwele, hey. Wagoduka elilungisa. Lofika wabeka imeko yakhe njalo, Thixo uyandazi mandinje. Ndisizeke. Wavela uThixo wangumncedi. Haleluya. Haleluya. Ngifuna ukutsho kubantu abasekhaya, ngifuna ukutsho kubaba, ngifuna ukutsho, tsho, ngifuna ukutsho abantu abam kuThixo ngokuthandaza. Uthandaze mali isimo sokoni ngathi awuvumi, kodwa uthandaze. Uthandaze, uthandaze. Haleluya. Haleluya. Sisifunde mntana mthandaze. Ingade nje ngimamele enye into hlami. Yendoda ethile ngithi uthi lo bawo ndasindiswa. Ndangakwazi ukuthandaza. Hlobo ukuthandaza ndandingakwazi. Ndade ndamdala ndayingwevu ukuthandaza, zange ndathandaza ubomi bam bonke, zange ndathandaza. Kodwa ndamkela uYesu, ndakholwa, ndasindiswa. Kwanyanzeleka ngoku nam ndiqalise ukuthandaza into endingazange ndayenza. Haleluya. Ngoba ancedi into ngoku likholwa, ngoku ikholwa ke lithetha noThixo lonke. Haleluya. Umthandazo wakho unamandla ngoba uthetha inhliziyo yakho. Ndiyaqonda uba ndizayithini le ndaba ngoku, ngoba ndikwazi ukuthandaza. Ndizayithini le nto? Wathi wayemshumayezile, wathi jonga ke bani, ukuze ibe lula le ndaba kuwe, thatha isitulo usibeke apha phambi kwakho, uhlale kwesinye. Beka isitulo phambi kwakho, usibeke apha phambi kwakho, uhlale kwesinye isitulo. Njengoba uhleli kwesi situlo, kwesi situlo ohlala phambi kwakho, uthathe uba uYesu nohleli apha. Haleluya. Uqala uthethe naye, bawo, ingxaki yam nantsi, ndiyakuthanda ukhonza, ndisize. Uthethe ngoba nanku phambi kwakho, ngoba umthandazo ulapho bangcwele, uthetha noThixo. Haleluya, haleluya. Uthi uYesu ke kumelwe abafundi bakhe bahlale emthandazweni ukuze bangethi amandla, ngoba wangabikho emthandazweni amandla yetha. Wangathandazi uYesu uyudilithe kancinci kancinci. Kumele uhlale emthandazweni. Soyivalile le ncwadi kaLuka le, fundeni verse 1 apha kulo 18. Melwe bahlale emthandazweni ukuze bangethi amandla. Melwe bahlale emthandazweni. Chapter 18 verse 1. Enhla kwa-verse 1 kunesihloko, umzekeliso ngomhlolokazi nomgwebi ongenabulungisa. UYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. Benzela umzekeliso uba bahlale bethandaza bangatyhafi. Haleluya. Ithi le iBhayibhile, funda cha, ithini leya 18 verse 1. Then he spoke a parable to them. That men always ought to pray and not lose Hallelujah. heart. Kumele bahlale emthandazweni abafundi bakaYesu. Abantwana bakaThixo kumele bahlale emthandazweni. Hallelujah. Futhi naletshisakalo qonda kulomthandazo wokuqala enkonzweni kufuneka bese ndikhona. Kumelwe bahlale emthandazweni ukuze bangethe amandla, ukuthi bangatsha, ngoba umthandazo unikeza amandla emzalwaneni. Haleluya. Phela uSathana ewenza umthandazo ubenzima kangaka, wakubuze njalo bemfuleni nje, uze imizi ethandazayo abamengaphi, imizi ethandazayo ngaphuma no 20% lomfula wonke. Haleluya. Wenza ubenzima ngoba uyayazi uba yinto ekhulula umzalwane. Kumele abafundi basindi bakaYesu bahlale emthandazweni. Ndiyathandaza ke ngabo uze ubafihle, ubagcine, ubakhusele. Haleluya, haleluya. Ubagcine bebanye. Andithandazeli ubasuse emhlabeni, kodwa ndithandazela ukuze ubagcine. Nantsi ke ipoint yam bengingazange ndifike kuyo. Uzoqhubeke uyifunde le verse, chapter number, haleluya, xa kaJobe siqale kuyo. Uqhubele uyifunde chapter number 17. Uzawuva phaa ezantsi uthi uYesu ethetha, njengoba ndithandazela abafundi bakaYesu, ndithandazela bona bodwa, kodwa ke ndithandazela nabo abazawuthi balive izwi lam ngabo. Haleluya. Sasingekho thina kulaa mthandazo wawuthandazwa nguYesu, kodwa ngenxa yekutemene sisezantsi ethi ndithandaza ngabo abazawuthi balive izwi kwabo ndikushiye kubo. Eyi, khayifunde mama, masithandazeni sisegqibile. Ubeleka naye John 17. Gqibezele nje chapter, sithandazeni bangcwele sigodukeni. Anditsho ukuba ubasuse ehlabathini. Koko ndicela ukuba ubakhusele kongendawo. Usele kongendawo. Nanjengokuba mna ndingenguye owehlabathi. Nabo abangabo abehlabathi. Benze babe ngabakho ngayo inyaniso. Lilizwi lakho inyaniso. Ndibathume ehlabathini njengokuba nam wandithumayo ehlabathini. Ndizinikela kuwe ngenxa yabo, ukuze nabo babe ngabakho ngenene. Andithandazeli bona bodwa, kodwa ndithandazela nabo baya kundivuma ngenxa yelizwi abaliva ngabo. Njengoba sishumayela nathi bakhona abasishumayezayo, bakhona abalivayo izwi balamkela, bakhwalifaya kulaa mthandazo kaYesu. Njengoba sishumayela bakhona abalivayo izwi balamkele, bakhwalifaye kulaa mthandazo kaYesu yoba mabagcine emhlabeni, baprotecte, bakhusele, babe banye. Cela sibeke izinyawo. Ndiyakuthi ndakuthi akuphela amandla.